Bhealach fáistí, deas se bheith cáil ar éis. Inniu, Eachtra Mhór Lúidín. Luichín beag, céadú Amach as a scibón, agus as a Luichín, agus as a géirí dá tíbal agus breanú a rudaí. Tarlum agus feicmí gal hádaín nuair imín Lúidín agus a Gréifeoir mór Amach ar Eachtra Mhór. Tarlum. Eachtra Mhór Lúidín. B'fhéad Walker Books a ché dailteach, Martin Waddell a scríobh, John Lawrence a bhaisig, Seosamh ó Mórchú a daistigh go Gaeilge, agus ben gúm a dailteach as Gaeilge. Eachtra Mhór Lúidín. Ar uair an sin. Is ag fás. Gan dá. Luichín agus Seilide. Léamh Luichín Amach as an tigín a bhí acu sa scibol. Bhálam dul go dtí ngort an arbhair as a Lúidín. Tóirigh mis ann-thú as a Gréifeoir, Lúsaí. Ní raibh Lúidín an ngort an arbhair riamh. Feiceann dá Luichín agus iad limp amach sa tigín an sin. Feiceann bóín dé. Siúd an dá Luichín ag rit tríd an bhéir fada in aice leis an srutháin. Suas leo an sin ar an sean chrán darach. Feiceann sin sruth an sin, agus feich eile ar snámh. Sin sús an chrán darach feiceann agus ag drapa go maith sús. Siúd leo ag rinke tras an cheata. Feiceann hús an sin. Stiad rinke ar bhar I cheataigh stolo taobh amháin go dtíon taobh eile. Síos leo an sin agus bhí siad an ngort an arbhair. Limp síos an sin. Feiceann tarcóir mór. Agus feithid éigean an sin feach. Chúis siad ag drapa láithreach agus dimmer siad bear an más féidir leat. Feiceann agus ag rit timpeall agus feiceann agus ag iarad bear ar. An sin, cad é sin a Lúsaí as a Lúidín de chugar. Cat an á. Cad é sin. Cén sais an bhí é sin? Ní há ar sa Lúsaí. An bhfuil tú cínte ar sa Lúidín. Cuinín atá ann ar sa Lúsaí. Tá siad feice agam hana. Feicear hunn sin, siad a breanú ar an gcuinín. Déimar siad baint an arbhair. Rinne Lúidín iarracht ar roth stúrtha an tarachóra a chasa ach bhí sé rómhór de Luichín bheag mar é. Feiceann géirí a chas an sin. An sin? Cad é sin a Lúsaí a dtíofrich Lúidín. Ulchamháin an á? Písún atá ann ar sa Lúsaí. Sa níthe bháin a hagan an tulchamháin amach. Feicear hús ótá sin tar trí drapa sús pís a arbhair feicear sin. Feiceann písún agus ag eitilт trasna ghart. Nach sé éon an daite gorm. Cleití éagsúla arbh, dearg, agus ais glas gorm an sin freisin. Agus gobar áiste. Éon an ildaite ar fada tá ann. Hé. Thosaigh siad ag súgra a ríis. Theasaigh ó Lúidín folach beag a imirt. Chúis sé a bhealach san arbhair. Feiceann peileáil an sinach san sin. Sa bláhanna éagsúil in a bhás a measc an arbhair freisin, agus aonaí ní geitilt. Sin dul isteach an sin, dar ag imirt. Fálach beag. Dan Lúidín tamil fada a bhealach.
ach bhí sé tar éis dul ró ada agus heb Lúsaí teachtar. Bardam dul arás sesin leis féin. Arás le Lúidín tríd an ngort I dro Lúsaí ach. Cén rud é sin sa Lúidín agus é chré. Son gur seile de town, cad ceap siisih. Cén rud é sin sa Lúidín agus é ball chré. Círógus tócha. Cén rud é sin sa Lúidín agus chré cos is lábhair. Lúsaí! A bheith sé. Ja, dan moet je Gaeilge stig a lágart. Agus tháinig Lúsaí. Buíochas le dia tá tú agam sa Lúsaí. Cadíd na rudí scanrúla sin a Lúsaí sa Lúidín go faiteach. Seilide. Bróg sean bhróg atá an sin fech. Fech Lúidín beag agus a dheirfiúr mór. Sin seilide a bhínig Lúsaí dó. Fechar an tigín jazz a grim. Sin dó an alla sa Lúsaí. Fechar an rian ag sailtiú a líon. Fechar an líon an sin agus an dú an alla lár. Sin seanbhróg sa Lúsaí. Be anspríon is agin. Fechar tarringt íl a seanbhróig. Déimar siad tigín sa bhróg agus a lán cluichí eile. Bhí anspórt acu an lá fad. Sin tigín jazz atá gent acu. Sa seanbhróg. Fechan seilide carú lo freisin. Agus an rian ag dul faoi rihan dá Luichín a bhaile agus sásta. Pís arúr an duine. Tras an gheata. De léamh ar nús. As fech. Bhí ar an drapad sús. Blá sin le dul isteach. Tigín an sin. Bin Eachtra Mhór Lúidín sa Lúidín. Ba bhráil am é sin I dhéanamh arís a Lúsaí. Agus rinne. Nis, bin Eachtra Mhór Lúidín. Súlan gur haithne scéalah agus tá mid snú. Búla liv arís, tá chéad scéal eile. Donach rá, slán.